Rathole, Talent Night tü holo hi, akoi sü, part pü püsüno aza püsüna, program küchiko ye, mu program tüko, kümüza sü po sü ye. I ma küpo ve di tüno no di sa küchi kuri ko ya de. Ane ko tsü zi ko za za no ko de ko po. Ko no ko po. Mu tsü zi de ga thü mi thü tsü mi. Mu khesari mi mu ku ga na. Khesari mi bi ta ba di ko. Thüro. Thüro di di hi. Rüpo süto, thüro hi zelemi thüma ce ce, thazü thoto. Pü, pü natsi lü vo, pü pechi kütso, pü müra mve ta, di pü bi müra mve di shi, i sü rüpo süto. Thüro hi, kümünu ve pü tüsho ba ru di le. Süzie sü, pü zu sa de shi. Uko no, thüno kükre pü ye no, uko küzü ce ko she de shi. Sütüce khresari miko, utho ukhre, umülele mezü, thazü thokyo yi di sai, pü khudü, pü khudü, pü khuho pü, pü khuchi pü, pü yi de pü, süzie no. Utho ulü baba sho püsü ganyo hesü, tsü do lü ba khuchi de le. Ganyo hesü, pü pho, ta thü ala utü, ceni uti ko, umü ka she hesü püsü no. Ganyo kütsü sho püsü no sü maka, püprüti o she sütüce. Thüro sü sho pü nhai uko lemi tülü ko uko kümüza mha ci küve ta. Pülü va pü eno hi sü zo, hi do zo, nha le vo ta, nha le vo ta ta sü. Süti sü ta yo. Sütüce ule limi mi küna no, kürche no, thüro hi di pü bi türi na. Pü hi do zo, pü lü ba pü nha lü vo ta, nha lü vo ta ta shi he. A pü süto pü li zo. Vo pü ganyo te pia. Mu pü zü pü vo, uko kümüza vo pü hi ba. Mu a pü sütüce vo ne shi sho pü zü no. Ganyo he pü mo ka pü. He zo zo shi sü pü sü va he mele pü. Che kürde gü pü ma pü zü pü vo hi no. Che ule ni mi küna no kür shi. Unyi süsübie no, kürde kübü kükro de ma. Sütoi, mhachi pha no, hi modi zü no, ala thüro sü ulü ba pü pü, nha lü vo ta. Unyi no, mü khü le ni no, rüzü pü vo, pe shi, di, thüro sü no, u mü sü po ta, ta no, khüre mü sü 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 no, ulü ba, pü tsü si ro ye ta no. Thüro, no di pü bi hi sü ta ra, na kürde pü ba zo le. Di pü che mo lü phu kümünga hi ta ra, no di pü shi ta ra, shi mo ulü ba pü di thüro. A zü kütho mo di sü. Thüzü pü rha pü sü a lü ba a phu tsü küne ba. A sü sü i pü vo uko dülü di münga ta le. A va he no thüzü zü, thüzü li zü ye, he zo mo ta thüzü li zü, la ko sü u va he zü, proje. Süna ko u le mi thü, kümüza mha ti küto münga ta sü pü, se sü sü. Wo nha le ti ta ti le ta le ko di shi. Thüro mpo di kuchi sü kümünga ta ta nü sa, na kürde shi shu shi kümünga le, tha u ko nye de nye lo kre yo le. He, ani sa mü vi ni. Che sü unyi no, thüro sü chi ta. Che sü uko vo kümüza hi, u khutsü, u ganyo sü, ti küve lü nyi sü püsü no pütü püsü thüro ko ti. Hi sü sü ko di, thüro sü, thüzü shi khü sü pü. Sü ko di, u chi u mo hi pe pü horo nyi mü ga nyi mü di. U le mi ko sü thüro sü shi di. Thüro, no küdi küve hi ta rüsa. Uko tsü di sho ba lü hi che do ve, kürde chi shu chi pü ma. Ti küve lü nyi pü ma ve, ele mü to sü do ni mu shi. Ele pü ma ho mu uko kümüza ko tsü di sho ba lü hi sü la ko. No ra ta he, ra ta ta sa nyi nyi mu ko so. Che u le ni sü thüro sü sü. O ko e, e u ko sü. Kümüza hi sü mhachi zo tha sü. Künu. Vo, vo sü che, ko uko shoba zo mo di le. Shoba sü, pechi ko se da mo le, müshi ko ko kü di müshi ko ma di le, tha zo ko de ma mhachi ta mo ko. Shoba che la ko ko shi tha sü ko che. This is Sidi mese puko kosho ba tso mo di to ke. Rünyi pü ba, mu so süce po, se po küve pü ba. Uko so sürülü ko di she po rülü di no, thüro no. I ko ce po se hi, edo, hi, rasi ni ko ti mo sa, ke u ne ni ko se je. O, ti nye ko to ye, no ko rasi sa ye no, thüro sü küsü sü. Thüro no, ce po se ko sü le ko sü di, ko sa ko mara mi ku, ko sa ko mara mi ku ta. Mo de le, thüro, no mara bi ku zo de zü le, ki ngü de je. Mo o he, u müzü hi, se küve tho hi rasi ne ni ko ti ko. Sita. Ko ku mara bi ku, mara bi ko sü u müzü ko de zü, zü sa mara rang da. U le le ni sü kra no, thüro ki de je. Ha ni ki mu je zo ki de je, no mara rang de le zü so. Hani nü kümo shi dümra, hani i yo zho küdi no shi chi chi, ele u müzü kütho tho ko. I la ki ho ta ko. I püsü kütsa lü kra do. A zu kükre na ta muli, i chele ko di sa a zhu ko se le zo a küchi. Süsa sü i di bi ku zu ne zü küshi de muli se. Süsa i sü lü zü mo. Shi mu i la ki ho ta ko. Mu ne i küve o shi ta de. I u ko le mi Rümhachi ta hi süta li so. I cezü ka rübü kümüzü to. Mu no ko süzü hi ta ta de. Thüva ta li so, la süta li so. I rüsü to, no ko süzü hi ta ta de. Ha sü tho tüce no ba zü moi blender ko ta mo ise. Na ce hi pe no süzü sü nha chi nha ra kar khor nye sü ta to. I vo tü mo sü ise. Süzü no po tüce süsa unyi kra tho kra sü de. Ele ki mo de. Süsü. Ele ni ni vo di sa sü vo a zu no. Pü a küse de no po sü de. A kü zü cho küse de li do i sü pü lo po de. U le li ni mo kra kra ne. Süsa sü. Ha pü do shi sü de ki mo de sü le ni vo u sü je sü po sü. Thüro tha pü ki shi de. Sü po pü le vo di ki mo da, mü ra mi da, po pü küse no le. Shi sü di u zui ta pü shi. Sü thüro mo di pü shi de ra, che kra ki de, a pü zho ba sü de. Che u zu kra she, ele a zu. I no, che po se ra, sü to mo a mo de de de. Sü se no, u zu mo de de. Dü sü u zu mo sü ba, sa u zu mo de mo ji mo pa ta. Kükrenamoli ki cho ve yo di na u zu mo sa te. Se sa thüro pü de she, sü sü, u ko le mi ko sü, u sü u ba she no, che zü ka rü sü mi zo, u ko ku mü sü, u zü de po hi. Thüva ta li zo, vo ta sü de li zo, sü je sü u zü ke po sü di vo de sü se no. Sidi tüpü shishe, mu süsü zelemi. Mu thüro süsü mara ve kata süsü thüro ma süsü püsü no rütso ma shi yo. Pi phü zü mara ma künyi pü uko ro pü ta uzi süsü original ya thüro ma shi. Ele uko thüro ma no ndi na piko national bird ma süsü püsü no udo shi di. Le si ka püsü no u ma to shi. Che no süsü püsü u pi o ro pü pü yo. Ele süsü thüro ma tü püsü no zelemi u pi o ro pü pü she. Mu thüro süsü u lü va küti kükra ko müsa kümüna u püsü u nyo di za mu she o she. Mu u za she, u ngo mo tü zo no müra zü ro ko di ko se ta le, pü müra zü va kho zü che zü se di küne. U küve lü va mo ta sa pü rükhra va sa di pü shi o mo. Süsü thüro sü pü pho tü mo di mha to di sa, pü za ko sü kükhra ko sü u shi nyo di sa, pü ri di mo she, pü sü pü thülu di mo she. Ele pü pho ko di sa sü pü sü thülu yo she, sü pü ri di pü yo she. Uko ma thü yo se ke, Khrista ni ko, u nu ne ko, Khrista ne ko, u krü ho küzü ce ho sü, u krü khrü küzü ce khrü sü, u krü küzü küzü ce küzü sü. Mu u krü shi u ne yo chi sü küzü yo chi sü. Süzie kükhrü ko che kükro le ba, yo ve de se he. Zidi süsü püsü, o so ho, mo ama ko mu, u kümünu o jo kürü yo.